Wel, dyma ni, hyn ydy y rŵtîn arferol cyn mynd i'r exam. Diod bach, ond yn bwysicach byth, de, sausage roll. A mae rai fo fod yn un Morris Bros o Texaco Gaernarfon. Felly, dwi'n sorted. A we. Dwi newydd fod i mewn i archfarchnad yng Nghaernarfon. Diolch ots gyda i enwi nhw, Morrisons. A maen nhw wedi really upsetio i ddeud y gwir. Dwi wedi mynd yna i drio prynu chicken and bacon pasty. A sa'n un ar ôl! Mae yna ddigon o bob dim arall, dim chicken and bacon pasties! Bloody Liberty. Ond dydy ddim yn newyddion drwg i gyd. Heddiw dwi wedi bod draw yn y banc i dalu y stiwdio recordio am ein recordiad diweddara. Y gobaith ydy felly o fewn yr diwrnodia nesa ein bod ni yn gallu rhyddhau trac newydd fel synwyr cyffredin. Mae'n siŵr eto gyda fe heno, swn i'n feddwl. Ie, mae'n siŵr bod o'n y stiwdio yn dew brysur. Yndi, swn i'n feddwl da. Ie, cool, no da? Happy days. Happy days. Wel, dwi'n ôl yn y stiwdio. Mae fatha bod yn ôl adra, yndi. Dwi'n mynd yn homesick weithio pan dwi'n mynd i bod yn spel. Dwi'n mynd i bod i mewn o'n es rhyw fis, felly gorau checio bod bob dim yn gweithio ar un peth, bod na'm pethau di newid. So dwi'n newid logio mewn i'r system. Ma'n login i'n dal yn gweithio. Ma'n fob i'n dal yn gweithio. So, edrych ymlaen yn arw. Wel, mae bron i 7 mlynedd erbyn hyn i mi adael yn joban llawn amser ar y radio. Fi eisiau'n cyflwyno Heart am ryw 5 mlynedd, dwi'n meddwl, champion 103 cyn hynny, cyn i ni symud i Capital. Ond o'n i'n teimlo, o'n i wedi gwahanu fo fe'n wraig, nes i golli mam, ac o'n i jyst yn meddwl, dwi angen blaenoriaethu pethau yn y mywyd ac gwario amser efo fy map oedd yn bwysig i mi, felly nes i gychwyn gweledigaeth.com. Ar ddiwrnod poeth fatha heddiw, a mae hefyd yn ddiwrnod cenedlaethol yr ice cream soda. Da ni wedi bod yn trafod ice creams gwahanol, yn gofyn i chi'r gwrandawyr be di'ch hoff hufen iach chi. Da ni wedi gofyn be di'ch cas hufen iach chi eto, ond mae lot o'n chi wedi cysylltu i ddweud yr hen rei traddodiadol a'r rhai mwy newydd. Nicola yn dweud topi Chris, Gwenda, dweud bod hi'n licio hufen iach plaen. Sgaw a Catherine fi cysylltu yn gofyn os dwi'n cofio Zap, na dwi ddim yn cofio Zap. Pasnip a hynny, meddwl Matt Philip Guy. Mae Meleri'n cofio Zap. Zap ydi hi hefyd, meddwl Meleri Hughes. Nobly Bobly, meddwl Bob a Tess. O'n i sbiodd ar y we hefyd ar rhai o'r blasa rili rhyfedd yna. Fedrach chi ddychmygu de, bita hufen ia, fig a fresh brown turkey. Na fedra i ddim chwaith, dim hyd yn oed ar ddiwrnod dolig. Neu pear with blue cheese. Deuddeg munud wedi 4 o'r gloch. DJ Khaled o'na. Sa'n ni'n mesio fo fo, de. Justin Bieber, I'm the one, oedd o'na. Boi Cymraeg, di'r DJ Khaled yma tybed. O'n i'n clywed Sean yn sôn yn ystod y newyddion yn gynharach bod cariad Barbie, sef Ken, wedi cael dipyn o makeover. Mae yna 15 o ddols Ken newydd sbon wedi cael ei ryddhau yma ym Mhrydain, efo bob math o gorff ac amball i steil gwahanol o wach. Mae'r dolia'n dod efo lliwia croen gwahanol, gwahanol feintia o ran taldra.
Mae Mattel, y cwmni tu ôl i hyn i gyd, wedi wneud yr un peth hefyd i Barbies. Mae yna Barbies tal erbyn hyn. Neu rei bychan. Felly, mae neis i glwad bod y cwmni yma yn symud ymlaen efo'r amser. Ond ddech chi'n be, yn amlwg, fel boi, lle, doedd gen i erioed Ken action man o gini. Yeah. Mae'r action men ma de yn dal yn tŷ gini. Maen nhw'n hongian yn yn lounge i oddi ar fatha gen i fairy lights yna. Enw un action man sgini ydi Jeff. Wel, dyna ni am y tro. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni drwy gydol y dydd. Dwi'n gadael Studios Capital rwan yn Wrexham, di cael diwrnod neis iawn, a dwi'n mynd yn ôl i retirement am y tro. Wel, tan di syl o leia. Hwyl! And keep it simple.